Dâremma maksodda, Hèdâ, Ip? Jhâ' lo' ngartè engko', Ip. Wah, wah, gendheng sala towa, Hèdâ, lan. Anu apa, Ip? Soro Mas Gus mecce' paghâr. Mon ilun bi' engko' soro alako rèya, èajhâk kassa, èsoro dâ' iyâ, dinah jhâ' ghâbherrâ', yâ. Kemma mèlo èkatèla' è masjid, Bapak? Manabi arè Jum'at, ajellu kalè, Mas Gus. Biyasana ajum'adhân è kacamadhân. Jhâ' rèng rèpot mon jhâman satèya, Rasul. Orèng cè' ghâmpangnga anilai. Lo' ètèngghu ghâllu, sè kemma sè bhendher, sè kemma sè sala. Dah, sapa, Dah? Yâ, nana Eda, Pak.